Doedd yn had I fawr i ddysyn o Sifeirionydd I ddysyn I Werthu Llaeth. Ac adeg yno, efo Melwen a Char. Oedden nhw'n Werthu Llaeth. Oedden nhw... Ond na ddysyn yma, dwi'n meddwl bod yna 4 neu 5 o gwahanol rei. Ond ni'n yr awdal gorllewinol mewn ffordd. Ond neb yn trespasu. Ond gen pawb I awdal I fynd, a dwi'n cofio efo Melwen a Char tan tua o 50 cynnar. Ac o'n i'n mynd rownd efo Llaeth efo beic. Poteli, oedden ni'n poteli efo jog ynde. Oedden ni fyny car efo y bwt, y dici mynd I lawr. Oedden ni'n cafio Llaeth efo dici. O dad yn gwerthu Llaeth rownd y dre. Ond fi o'n sbar, ond da fo I stesion. A fydd ar y tren I Ddisus Caffi. Ond yna Ddisus Caffi yn Gaer a Gyferpwl. Ambell I waith mae wedi dod adre, a'r gad yn dweud fo, dyn ni'n eisiau Llaeth heddiw. So, o'n ymwneud adre, ond yn dweud yn gaws neu menyn de. O'ch chi'n mynd, oedden ni'n mynd â potel llawn, potel wag yn dol, adre, a dyn oedden ni golchyn adeg yno, mewn sink, ond yn y diwedd, gys o'n ni bottle washer, ac yn y diwedd, oedden ni botler a bob peth yn dweud, oedden ni'n gwerthu Llaeth, oedden ni'n gwerthu ta 40 gallons y de. Dwi wedi cael ei gwertheg o'n Nghartre i'r stesio ddysyn, I fod nhw ar y tren I Lime Street. Oedden nhw'n cerdded yn dros Lerpwl. Yn y dechrau, diwedd y 1940s, dechrau'r 50s, ne? Siafod yn Llandon, o'n brant o'n i'n gweud, where do you get your milk from? How many people get milk on the doorstep, de? Ond y neb, de. Ond neb y plant ysgol o gwbl, oedd pawb yn gael o, Tesco di'n de, ne? Supermarket I wan, de.